Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Appakante manussesu ye janā pāragāmino, athāyaṃ itarā pajāti, namevānudhāvati. Ye ca so dhammadakkhā, te dhamme dhammānuvattino, te janā pāramessanti maccudheyyaṃ. Suduttaraṃ kaṇhaṃ dhammaṃ vippahāya sukkaṃ bhāvetha paṇḍito. Okā anukamakammaviveke yattha dūramaṃ tatra virati miccheyya hitvā kāme akiñcano pariyodapeyya attānaṃ cittakkalesehi paṇḍito. Yesaṃ sambodhiyaṅgesu sammā cittaṃ subhāvitaṃ ādānapaṭinissagge anupādāya ye ratā khīṇāsavā jutimanto te rogāparinibbutāti. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, phassāpaccayā paccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāti sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhassa samudayo hoti avijjā yathaveyyā asesaviddānanirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodho vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa athassa kaṃsā vappayanti sabbā yato pajānāti sahetu dhammā. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa athassa kaṅkhā vāpayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ aveti, yathā have pātubhavanti dhammā.